martangiang mahita asini roha madihamu doho dame nasian de Bapa mata doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tay. Amin. Apa ni dibatari hita iman na tersurat di buku Habakuk bidudua ayat 1 ayat 5 sono mahatani di Bapa. Di atas panatapakku aku jongjong. Jala tidang aku tu partanobatuan. Jala manapa-natap aku marnida manang si dohonon na tuaw. Jala manang alus na taringon alu-alu. Jadi ni na Jehovah mga lusyahu surat tokma. Pamukaponi jala uhirhom wakabatu manuratan asatakas terjaha ng pamodus. Ay taringot tutiki sugo dope pamukaponi jala hapugan mariahi ujung jala dang margabus tung surape lumebah say pay may mamay ay say narodo sugot dang tagamon tartali idama natialdo ibana dang tigor rohana di bagasa ale anggo halak partigori mangududo dinahin parsiho tonna makapursiyaw tongo tahe papasyo siduyanggo anggo juga do bawai di bahid dang maraparadianan di parua do na songon perbiguan jaladang jala songon hamate di ibana na so olo mahap di papungu-pungu tu ibana salut kabangso jala di paluhu tu ibana sudi ang kamarga ido saha donga saha porsyaw di bagasan Yesus Kristus mungkirano nga somal tabigi ide Tuhan berapa lama Tuhan berapa lama ku tinggalkan. Bahkan gabisen ibu du gabisa ada suku-suku di dia do di Bapa uju masay gudang akan namasa uju masay gudang aka hajahaton uju masay gudang aka arsa namasa di porti dan otik halak na pola merespon situasi songoy bahkan kita sendiri pe oldo songo si Habakuk tidak respon na songo ditu ay ibana pe udu ida ibana naung labdud labmul jol manado saling jalaido bisu si Habakuk di mata ay du kontradensia gagal patupah reformasi lamsega do ngulu ni bangsuit dan akaraja na hidup benar hidup umat ini dia di mata puasa ima panuri ang Habakuk panuri ang na lapatan na namase saya ada suku-suku alay di bagasan tuton di papos diliod di batado sada jaminan makamursay jala manguru di bagasak kamursyaw la ko taringot tu sakap ni di bata di tonga-tongan namasay alani molo tidak di bagasak turputon takas do di hatahon ibana asa diigil pos ni roha marpos ni roha di bagasan akan namasay tabering ma sitiruod do panurang Habakuk di tonga-tonga ni sitaw no
Dina marsitaonon bangsoi, dina marsitaonon parangi ibada do panatapanna ido luido hastongan ido benedok kani manata natap panatapakku partanobatuakku lapatanna patuhun na mga lului panatapanna pangasano partanobatuanna ima debata tu debatado si Habakuk nao mga lului panatapan alani dia wakado nga saha porsyaon isido dihita sada panatapatta sada panatapan dihita molo akka masa napaiti masa akka naso ni halomoniro kay masa nabalik siya pikirani alay di son netay siya Habakuk di manaringoti debatado panatapan nabadua kun ima disosoy debatado asa pay makon di akapabay na taringot wakka na masasu namarlapatad di asa na takas do na masasugot bawas debata dang gawe las di pasobu kejahatan ni akan nama say lulam manang marhamunan alay di pabedda molo di pabedda di si ima deng dokonota sepertinya koningotota do di pasobu di batai asa takas terpengaruh kita tunama say hidup benna tidak dibaga seturpukon diajari ima panurang Habakuk mangun dibaga sakka porsyam alania ala ha porsyat taido lako mangalusi sa luhut na namasay lam porsya hita lam ringgas hita mangulak na akana tigori ido bayan nagabido lam perida ma di manakani dia kapangalapation nang songoni di bagasan perdalanan minggu aporsyani do natong kita molo marsitaonon mangalir di ita pakirimon ayadong do ariso di paradi di papa namarlapatan di aporsyani do kita mangarimangi mangalutuhita masa depan marnida akan nama saya ala marhiti hapor siaunido abek kita gabe sadar aidang ala ni hagut tafik ubain terbaik kita madua sahat tutikyo alai las dohonot tado ala ni asli rohani di bata molo disukut tuhita di dia do di bata molo masa akka hajahato ni tonga-tongan portibio alani ko dohonota dang na so adong di bata alay di iglesia kita sabam jala benget amarnida kanamasi so ngonido panang Habakuk sabarimana sabamdo benget lau paimahon adus di bata dang pitor badili alay adong ketahanan kesabaran gak bisa ada perwi manang buk ini halak na porsia itu Tuhan Yesus Kristus. Ido sada kehasabaran manang pos nirohan na porsia. Ala na sadar do panorian Habakuk pe makon arus dibata. Daran lako patuhon haluaw ni ibagasak kaporsyaon. So ngod dia do haro hasabaran kino ko ni haporsyaon. Budu tajahid di Rom 12 ayat 11 unang sumurut ringgas ni roham. Arlapatan na jangan makin kendor unang lam sumurut. Pertod dinagirkir duham. Oloy hamu matuhan ni marlas ni roham makirim. Marbengin ni roham di aporsu jugulo kamu martangian. Jadi kotong do jugul konot tadi bagas tangiangi. Bahasa juglota di bagas tangiangi isi do berengota nakkaningani. Sudi akan masa nabi ni di bapa di tonga-tonga ni
na tinopane. Ido takas di bagasa turpu tahun marhide panurak habaku. Ido may yang gohala partigori mangulo binahin ni parsioton na magkaporsiyay. Lapatan na pas tido gumura kala na masudok kaporsyon na ala pabenan ni Babel alay mangulo hala na manotong magkaporsiyay di bata. Ternyata odo na jut na tapio di ngulton. Terlena hita di konsep luteran uju didok sekali diselamatkan selama-lamanya diselamatkan. Gabi pengetusion na hurang konsep go labatan na ben hita gabi gudang lebba gabi dang marsio gudang na holan pay huti hutsong siborok alay idok nak kay ngani asa totong mahita marhaporsiyaw laho marnida sakka di bapa. Tongalanya kamang dot taminang tung masetakas na diigil tupukon asang dia marhiti haporsyat tay di bapa na mga nusi. Adong sakka ni di bapa no balga di bagasan perdalanan ni na porsiyay terlumog na kita. Amen. Muliatin mali Tuhan marhiti hatam na beti. Amen.